Wow. So, I wan understand something now. Where Papa come dey? He's at the police station. Eh? Uh-uh. Eh? Because they insisted he must pay for the side mirror that he spoiled before we can bail him. Wow. Na that thing wey I dey talk always. Na that thing wey I dey talk. So the side mirror wey dem dey talk, na how much be the thing? How much be the thing? 54,000 naira. That's what the mechanic said. 54,000 naira. Mama, how I wan take raise that kind money? If you ask me, na who I go ask? I don't know. That one is his own problem. Let him face it o. As for me, achinyere m aka m elu. How? Aghọta m how. Keke m n'isi, is he not your husband? Because we warned him right from day one, from the onset. We told this man, we talked to this man, your father. We told your father. In fact, we were talking to him like a baby. Oluwa boy sat him down. Say, your hot temper, mellow down. Don't talk to people anyhow. For where? Nna gị. Close his mouth. If you talk, he will tell you a closed mouth is a closed destiny. If you want me to stop talking, if I blah, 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 Oluwa boy, you will die. Oluwa boy, you will die. Mama. Now, see it. Mama, dey deviate from wetin we dey talk. Na wetin dey on board now. Na how we wan take raise money. Ah, no be Papa, na today you know say Papa dey talk, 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 talk. No, I don't know. I don't know. Okay, but you sabi where the police station dey? Eh, na, I sabi am. You sabi am? Uh-huh. No problem. I fit put one or two calls now. Okay. Oh, Chi m o. Onye na-ekoteghị ọgọdọ ekotere ya. Ọnụ kwube kwubiri. Oya, let's go. Oya, gịnị? Ka anyị mapụ, ka anyị mapụ na. Go where? Shey no be you talk say you sabi the police station? Which one be go where again? Eh, na I sabi the police station. Uh-huh. Wetin come concern me there? Abeg, we dey go now. Come show me where the police station dey. Money nko, no be money matter we dey talk. Okay, you no hear wetin I tell you. 54,000 naira for side mirror. Mama, I know say your hand too dey chi, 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 chi. Make we dey go, I go put call. Some of my guys go put body. Make we dey go. Let's go. Magic go do. Let's go. Yeah. Come show me. If you say I sabi that place, I for don ball out o. I no get 10 kobo. I no get 10 kobo. Anyị mmụọ nke na-enye ndụ, mmụọ nke na-enye ndụ, na-enye ike, mmụọ nke na-agba ya ume, ka anyị na eme uche, mee uche gị. Na my work man be that. Eh. Yes. Uncle man. Onye dị ihe ahụ? Who be that? Na me na Obelugo. Obere. Ah, ah, Papa. Eh? Na for this place you dey hide your money na. No place is safe in this house. Everywhere inside is not safe. Your brother Atawale. Hey. Even if you put am on into the anus mouth, he go carry nguru, gaa n'ọnụ ọchịmote, ghọrọ ya ka shi, vanish. Nowhere is safe. Took am ga na-ebugharị ya ka akwụkwọ nsọ. Oh, wow. Welcome. Eh, Papa, daalụ. Eh, e get one of my friend wey me and am follow come now. Na my friend be this. Good afternoon, sir. E dey your other side. Welcome, my dear. Na him. Man or woman? Na man. Oh, nwa m nọ, oh. Thank you, sir. Go bring chair for am. No, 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 don't worry. For there, I go chair. Welcome. Eh, Papa, na him be the person wey dey in charge for those blind girls. Eh, oh, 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 oh. Eh, oh, nna, welcome, oh. Thank you, sir. Chai, welcome. Yeah. Hey. Egbe. Na my uncle man. Sa here, Egbe. Yes, Papa. Hey, what a name. Ga na-efekwa efe o. You go dey fly like egbe. Egbe na-ebu ọkụkọ. Ebe o. Eji akwa dị m ebukwa ọkụkọ. Ebutela m nke gị. Na my G you be. Egbe na my popsi be this o. As you see am so, you no dey see. Na blind, e blind. I see. Yes. So this thing now, I no know how I wan take I give you the kasala, but anyhow e be, we need your help. My papa wan join us, make we work together. Yes. Na him be the koko. Biko. Obele, Obele, Emma, me and you, we don dey. You be my best friend, my party. And this issue now, this decision now is not what I can take alone. I have to inform others. You know, I need to go and we can, you know. When I mean you come dey give formula now. I mean dey give formula. No, I no come understand. Don't forget say my popsi be this, so don't give me formula. Forget, you see those girls, na you be their eye, na you be their nose, na you be their mouthpiece. Anything wey you tell them, they go gree. Just tell them, they go say, "I help my popsi na." Na my popsi we dey talk about o. Obele, I wan ask him Obele, you know this matter. You know how e dey be. I know. I can do anything for you, but Nna, wepụ that bottle. Biko, as my pikin take dey talk with you, from what I heard, ọ dị ka ịdị bụ mbụ aga n'ihe nwa m. Don't worry. Na pụtawa. As him don talk am. Something like that no dey. Wetin I dey talk say two of una dey rapport well well. Yes, yes, yes. Na my Please. Father na for the man. No look say I blind o. Nothing wey I no fit do. I know. As you see me here, if they want na dance o, mụnwa wee egwu a na-agba m agba. I be music, they dey dance me. I see. If they want me to song this, song it in song, mụnwa ube treble, ekwe m treble, kwe soprano, kwe alto, kwe nta, kwe imo. If they want me to dey put head for hand, chili aka elu, I am equal to it. E nwere nke ndị abịrị, egwu ndị abịrịba mgbe ọnwụ a na-eme abịrịba. Mpa. Nothing I no fit do. Atụkwa ka anyị gba aka ọgba ngwurumegwu ka a na-agba ihe okokoko ihe okokoko ihe enwe nke a na-eme a na-eme jajaja. Anything wey they want make I do, I go do am for them. But make sure say I join them. Nnukwu. This is papa funny o. Ah, this my papa. Na drama, na concert himself. Ah, na concert full him Na him body. make I tell you say anything wey they want, even people dey come here take spoon bịa nga na-ekuru funny, aga use ruwe my funny. Eziokwu. Nna m biko, Nna anyị. ị ga-aṅụ mineral, nụkwa. Don't try. Obere. Mpa. Ka nyewe ha onwe gị nsogbu nna anyị. Check for me. How much is this one? Na 500. Hey, mba, o buru ibu. Tụọ m ebe 50 nọ. Oh, Adimebu. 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 Ayi! Mba, nyemonu, nyemonu. Oh! Oh, nwanyị ọma. Nwanyị ọma. Ayi! Adimebu. Seka. Hey! Nwanyị ọma. Iwere. Nwanyị ọma. Ah, mba, nyemonu, nyemonu. Ee. Ayi. Hey! Ayi. Ayi, biko. Ayo. Ayi. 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 Ana m anụ ka ọ na-ada. Enyi mba enyi. Ayi. Ara. Ah. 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 The lion is here. And thank you all for coming. Thank you for honoring my invitation. I'm so glad. Nnọọ o, nnọọ. Na-atụfughị oge, without wasting much of your time. What I want to say is that you can see our business is really, really progressing. So I want to make we all suggest of how we are going to push it forward. What do you think we can do to make this thing move to another level? That is why I say make I call una, make we talk about am. I suggest that we open joint account so that we can be doing contribution for there. At the end of the year, we go know wetin we wan use the money do. Na my suggestion be that o. That one too follow. Yes. My sister, you talk am well. I support wetin she talk. Wetin she talk, I support am. At least, make we print card. That one follow kwa. Egbe, Egbe don dey lead us all this while. Na him dey manage us. And him dey try. If we dey print the card, make we put the number there so that people wey wan book us go dey call the number. I support am. Number Egbe go dey there. Make we have one uniform so that we can look unique and colorful. That one too follow. That one too follow. All our suggestions are good. And we're going to look into it. But I think the one of the uniform is very, very important. If we can start with the uniform, we choose one color, make we sew am. One free gown like this, one water. That no go dey take us time. And we say maybe some trouser on top akodo, it's top trouser akodo. So we go just sew am one water. We go start with that one. It's very important. No be so? Na so. For me, I think the uniform is a good idea. It's okay. I think we should start with the uniform. I ga-agbapụ ga tụkọtacha ego. We start with that one. Have I made myself clear? Yes. God bless you all. But before we go, make we pray. In the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit. Oh Lord, come down and manifest your power. Oh Lord, come down and manifest your God of the blind man, come down and manifest your power. Oh Lord, come down and manifest your power. O nwere ihe o mere m ndị asị ya nara ekele Chineke ma onye na-agwọ ọrịa o otu na-agba igwe ma o nwere ihe o mere m ndị asị ya nara ekele o nwere ihe o mere m ndị asị ya nara ekele Chineke ma onye na-agwọ ọrịa ma. Jehova m nye gị ekele. Chineke m nye gị ekele m o. I depend only on you, King of glory. I depend only on you, Lion of Judah. I depend only on you, o Chukwu onye na-edu anyị ije. I depend only on you, o ọkụ na-ere ere. Aha, aha. I depend only on you, o Jehovah Shammah me. I depend only on you, o onye ọma na-eme mma. Aye o, e o, e o, e. Aye o, me ma imeriwo. Aye o, e o, e o, e. Aye o, me ma imeriwo. 1000, 1000. Aye o, e o, e o, e. Aye o, me ma imeriwo. Ebube, ebube, ebube mo. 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 Winner oh. Jesus, you don win oh, winner. I say you go win again oh. Are you a winner? I am a winner. Are you a winner? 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 O nwere ihe o mere m ji enye ya ekele. O nwere ihe o mere m ji enye ya ekele o. Onye ya ekele, onye obiọma, o nwere ihe o mere m ji. O nwere ihe o mere m ji enye ya ekele. O nwere ihe o mere m ji enye ya ekele o. Nye ya ekele, onye obiọma, o nwere ihe o mere. He has given me victory. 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 2000 naira, the rest, Papa, hold am. He has given me victory. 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 Giving me victory. Ole, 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 ole. Chineke mo, mene m amara, ọkaka, mene m amara, olebe ka mma, olebe ka mma, olebe ka mma, olebe ka mma. See, Obere, see, you see this thing wey happen today, me I no gbadu am. I dey vex. Why Papa go pack all the money wey we gather today put for pocket? Eh? Odimma, is it good? Egbe, make you dey calm down, dey calm down. You see, I know say wetin my papa do, you suppose know my papa too. E get as my papa dey behave. I don give you the update before say e get as e dey do. But no reason am. I say, good o. Eh? No dey vex like that. I dey vex o, I dey vex. See, I hate age intimidation. I no dey like am because na papa, him go come dey ride us. So wetin na? Him go kpai. If I insult am now, they go say I don insult am. He wan respect, he no wan respect himself. Eh? Na so they do before. Okay, if you wan insult am na, if you wan insult am, I say it's okay na. It's okay. See, agreement is agreement. This one no be the agreement wey we do when we dey start this thing o. If they spray you personal money, you go keep am, later we go share am together. No be say your papa go carry am put for pocket. Na so we dey do before. This one na general money, na general money. You see me support am. You see me support am say wetin you do good. You see me? Na your papa na. But I promise you say, nigga, I go talk to am. I go talk to my uncle man. Na my uncle man I dey talk about o. See, if na like this, make we just separate. Make everybody just go their way. Make we dey do our things. I told you this thing earlier. I warned you. I warned you. You dey see you now, you don dey over cap now. Me, I don dey over cap. You don dey over cap, nigga. Okay, I no get anything wey I go tell you. See the level wey dey go now. You see the level wey dey carry this thing dey go now. Okay, na me thief your money. Na okay, na me pack the money, abi na my papa? Ewe. Ewe. Eh. Shit. I no blame you. I no blame you, na my papa na I dey blame. If I blame you, make I bend. Na my papa na I dey blame. Na my papa wan come use him own leg dey spoil my blues. You no fit work now. You no fit, you no dey possible. No dey possible. No one na. No one, I go fit for street like this, like this. All right, thank you very much. This is Chief Imo and his crew. We beg all of you to keep subscribing to our channel, Chief Imo Comedy on YouTube. As you do that, God will bless you. God will bless you. Hip, hip, hip. Hooray! We love you all.